Хуссар Ирыстоны трагикон историйы цаутӕ уӕззау фӕд ныууагътой ирон адӕмы цардмӕ размӕ цӕуыны хъуыддаджы. Нӕ баззад ахӕм бинонтӕ, кӕдоныл не руагъта йӕ уӕззау дзӕмб дыууынӕм азты ирон адӕмы геноцид. Историон зонӕдты кандидат Козаты Петр ӕнкъард зӕрдӕйы уагимӕ ӕрымысы уыцы дуджы цаутӕ, уымӕн ӕмӕ сӕрмагондӕй бандӕвтой йӕхи бинонтыл дӕр. Йӕ фыд Кузьма райгуырд хохы Масхарайы комы Хуссар Ирыстоны. Иу афӕдз йеддӕмӕ нӕма цыд, сӕ райгуырӕн бӕстӕ сӕ куы бахъуыд ныууадзын, мӕ иннӕ лигъдӕттимӕ ацӕуын Цӕгат Ирыстонмӕ. Ӕмбис нӕ фӕкодтой нӕ бинонтӕ. Гуырдзы. Мӕ фыды фыд цард йе фсымӕртимӕ, уыдысты 15 ӕфсымӕры. Мӕ цардысты ӕд бинонтӕ, иуылдӕр иумӕ. Мӕ гуырдзы ӕрбалӕбурдӕй мӕ фыд куы райгуырд, уӕд уыдис 67 адӕймаг бинонты. Уӕд ирон адӕм цардысты фыдыфырттӕ иумӕ. Мӕ мах фыдыфырты Куысетӕ нӕ хуыдтой, ӕмӕ авд ӕмӕ ӕртиссӕдз уыдыстӕм. Мӕ дзы гуырдзыйы тыххӕй фӕмард ис 24 уыдоны къухӕй. Уымӕ гӕсгӕ мӕ цард цӕрӕнбоны мӕнӕй уый рух нӕу. Мӕ фыд чи у, уый йӕ мады нӕ хъуыды кӕны. Уым ма йыл уӕд цы ирмӕстдӕр иу афӕдз. Уыцы тугӕйдзаг ӕгъатыр цаутӕй рацыд 100 азы, фӕлӕ Козаты Петр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ гуырдзы ирон адӕмы ныхмӕ раздӕр райдыдтой тох кӕнын. Мах нымайӕм ӕрмӕстдӕр мӕнӕ кӕцыдӕр афӕдзы дынджыр ӕфсадимӕ нӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ схӕцыдысты нӕ ныхмӕ. Уый уыди мӕнӕ лӕсгӕ геноцид чи у, нӕ? Афтӕ. Ирон адӕмы ныхмӕ гуырдзы хӕцынц ныр 200 азӕй фылдӕр. Мах байвыстам рӕсмӕ, мӕ уым ницы уыди взӕрӕй. Кӕмдӕр нӕхи пайдайы хъуыддӕгтӕ уыдысты. Мӕнӕ куы нӕ хъуыдаид, уӕд ардыгӕй Петербургмӕ нӕ фӕцыдаиккой ирон лӕппутӕ. Лӕгъстӕ кӕнӕм. Фӕлӕ хабар уый мидӕг ис, мӕ 1801 азы куы баиу сты гуырдзы, нӕ, уӕд ныл сындӕггай тых кӕнын райдыдтой. Ирон лӕг у раст адӕймаг. Ирон адӕймаг йӕ зӕрдӕйы мидӕг цъаммардзинадӕн бынат нӕ уадзы. Ис нӕм чидӕртӕ иугӕйттӕ нӕ, фӕлӕ нӕхъӕнӕй нӕ наци чи у, иу ахӕм наци у нӕ, мӕ мах ӕвзӕр никӕмӕн фӕнды. Мах знаггад никӕмӕн кӕнӕм. Хеныр 200 азы дӕргъы хадон чи сты, уыдон сындӕггай иу ардыд, иу ӕвзӕр хъуыддаг иннӕйы фӕстӕ кодтой мах ныхмӕ. Мӕныл ардыдтой уырысы ӕфсад, кӕй дзы ӕлхӕнгӕ кодтой. Чиновник у тынг ӕнцон ӕлхӕнӕн. Кӕдфӕнды дӕр. Уый цӕрӕнбон афтӕ у. Мӕ та-иу цыдӕр наместниктӕ-иу разынди, мӕ хӕудоны мӕ бацыдысты, мӕ сын ӕхцатӕ радтой, ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ нӕ. Мӕ та-иу нӕ ныхмӕ ӕфсад. Мӕ уыцы хъуыддӕгтӕ райдыдтой 1801 азы. Уый размӕ цы уыдис, уым уыдыстӕм нӕ бархи. Ӕмӕ-иу гуырдзы нӕ ныхмӕ кӕд хӕцыдысты, уӕд хӕцыдысты сӕхуыдтӕг. Мӕнӕм командыдысты. Уыцы заманы Къоста мӕнгӕй не схуыдта Особа. Уымӕ ирӕттӕ куы уыдысты сӕрх гуырдзиан. Хам ӕртыккаг тых фӕзындис нӕ дыууӕйы астӕу. Мӕ уыцы тыхы гуырдзы фӕрӕзтой сайын ӕмӕ ӕлхӕнын ӕмӕ ардауын мах ныхмӕ. Уыдон махӕн бирӕ знаггӕдтӕ ракодтой 1801-ӕмӕй 1805 азмӕ. Мӕ уый фӕстӕ дӕр нӕ банцадысты, не рсабыр сты. Ирон адӕмы тых басаст. Иугӕйттӕ ма нӕ ныхмӕ лӕууыдысты ӕмӕ тох кодтой, фӕлӕ нын фыдмитӕ нӕ кодтой. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ цыдысты фӕд-фӕдыл иу хатт иннӕ хатмӕ. Нал ӕвӕрд уазӕг рымысыд уыцы дуджы цаутӕ, кӕдонӕн уыд уӕззау фӕстиуджытӕ. Мӕ баст уыдысты Серго Орджоникидзейы номимӕ. Хуссарӕй цы адӕм ралыгъдис, уыдонӕй фсад не скодтой. Ам, Цӕгат Ирыстоны. Мӕ дыккаг бригад ирон хуссар ирон дыккаг бригад чи у, Хӕуыйы мӕнӕ Орджоникидзе чи у, махӕн ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын, студент куы уыдтӕн мӕ уый фӕстӕ дӕр нӕ, бирӕ азты дӕргъы мах уыцы адӕймагӕн йӕ ном кадджын кодтам. Ӕппынӕдзух Йӕ сӕры уый тыххӕй кувгӕ кодта. Мӕ, дам, ахӕм адӕймаг зӕгъгӕ нӕм уыди, ам диссаджы адӕймаг. Уый махӕн уыди знаг. Ирон адӕмӕн уыди сӕрмагондӕй знаг. Хуссар Ирыстоны фыдӕнӕн митӕ бакодта ӕмӕ адӕм куы сыстадысты, гӕды ныхӕстӕ сын фӕкодта, мӕ иннӕ Гуырдзыйы районтӕн мӕ облӕстӕн афтӕ загъта, цӕмӕй ӕрсабыр уой, ма ма сыстой уыдон. Мӕ Хуссары сыстын кодтой. Мӕ Хуссар райдыдтой тох ӕмӕ иунӕгӕй баззадысты ӕппӕт Гуырдзыйы ныхмӕ. Мӕ Гуырдзыйӕн та хӕцӕнгарз калдтой уӕд Англи дӕр ӕмӕ Герман дӕр ӕмӕ махмӕ та цы уыди хъаматы йеддӕмӕ ӕмӕ дурты йеддӕмӕ. Кӕмӕ кӕд уыдис нӕмгуытӕ цыдӕртӕ виппайды фесты. Ӕмӕ ӕппынфӕстаг, кӕд цыфӕнды хъӕбатырдзинад ӕвдыстой нӕ Иры фӕсивӕд, уӕддӕр уырдыгӕй рацыдысты. Мӕ ардӕм дзырдтой ӕппынӕдзух Марджиникидзе фыдӕнӕн иу нӕмыг никуы арвыст. Уым-иу кӕй рцахстой, уацар-иу кӕй райстой, уыдон-иу ардӕм рарвыстой. Мӕ та-иу сӕ уый иннӕуылты нырвыста фӕстӕмӕ, ӕфсӕддонты, гуырдзы ӕфсӕддонты. Мӕ бирӕ цъаммар митӕ фӕкодта. Историйӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй 1902 азы августы мӕйы Къубаны ӕмӕ Терчы уыд ӕндыгъд уавӕр. Антантайы ӕххуысӕй контрреволюцийы сӕйрагдӕр организатортӕй сӕ иу, барон Врангель расидт тох. Уыцы тохы хайад райстой хуссарирыстойнаг дыккаг бригадӕйы хӕстонтӕ. Уӕд дыууӕ бригадмӕ, дыккаг бригады нӕ фӕсивӕдӕн сӕ тӕккӕ фидар лӕппутӕ нӕ хауыдысты иууылдӕр. Ӕппӕты хуыздӕр фӕсивӕд. Уӕдӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр ма сӕм ноджы бирӕ бафтыдис. Алы-малы кӕмттӕ Ирыстонӕй. Ӕмӕ Хӕудоны Бургустанмӕ Врангелы ныхмӕ арвыста. Ӕмӕ семӕ арвыстой уӕйгӕнджыты. Уырыссаг афицертӕ, кӕцытӕ командиртӕ сӕ сӕвӕрдтой, мӕ уыдон та уыдысты уӕйгӕнджытӕ. Мӕ ацыдысты мӕ боныгон схӕцыдысты мӕ ныппырх кодтой, атардтой хъазахъхъӕгты Бургустаны, уӕлӕ Стъараполы. Мӕ сӕ атардтой. Цӕугӕ та кодтой мӕнӕ нӕхи вокзалӕй вӕртӕ. Ӕмӕ ӕхсӕвы хӕусы уӕйгӕнджытӕ ӕрбакодтой урс хъазахъхъӕгты. Мӕнӕ нӕ фӕсивӕды хуыздӕрты фынӕйӕ ныммардтой. Мӕ дзы дуне адӕм фесӕфтис. Мӕ уыцы хабар бамбӕхсӕн нал уыдис. Мӕ Гӕджиты Бадила чи у, уый уӕд Хаммасы ӕфсад уыдис, ирон ӕфсад. Уыдон атымбыл кодта мӕ ацыдис. Ӕмӕ ма дзы кӕйдӕрты фервӕзын кӕнын йӕ бон баци, нӕ? Ныпырх кодтой Врангелы ӕфсӕдтӕ мӕ сатардтой. Фӕлӕ ма чидӕртӕ баззадис ирон лӕппутӕй, мӕ уыдоны фервӕзын кодтой. Мӕстӕй уӕд фӕстӕмӕ ӕрцыдысты. Фӕлӕ ахӕм бӕллӕх кӕй уыди, уый стыр бӕллӕх уыд. Уый ппӕт сӕр кӕй дзурынц официалон ӕгъдауӕй, нӕ? 630 адӕймаджы фӕмарди. Ирон лӕппу. Фӕлӕ уый раст нӕу. Ӕцӕгӕй куы банымайай, уӕд кӕмдӕр 2 минмӕ бахсыст. Мӕ уый ппӕт фӕсивӕд фӕцагъд нӕ гыццыл адӕмӕй. Цӕмӕй йӕ зонат, революци куы ӕрцыдис 17 азы, уӕд ирон адӕмы нымӕц уыдис 224 000. Ахъуыды кӕнӕ, мӕ уыдонӕй 2 000 Ираны фӕцагъд. Ницӕй тыххӕй. Кӕйдӕр фыдызнаджы фӕндонмӕ гӕсгӕ. Мӕ Орджоникидзе уыцы хъуыддаджы йӕ къух ӕрӕвӕрдта. Уыимӕ баст у, йӕ номимӕ баст у уыцы хъуыддаг. Цӕгат Ирыстонмӕ Хуссарӕй цы лигъдӕттӕ ацыд, уыдонӕн цӕрӕнбынат нӕ уыд, рӕстӕгмӕ уыдысты Дыгуры. Уӕдмӕ сын рахицӕн кодтой горӕт Дзӕуджыхъӕуы цӕгатварс районтӕй сӕ иу. Мӕ цӕрджытӕ сӕ хъӕу схуыдтой Ног Ир. Уый уыд 1925 азы. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл айхъуысти хабар. Мӕ Ленины доммӕ гӕсгӕ къамис арӕзт ӕрцыдис. Мӕ сӕргъыл лӕуди нӕхи разден. Мӕ цы хатдзӕгтӕм ӕрцыдис, уыдон стӕй ацыди мӕ Ленинӕн йӕхуыдтӕг фехъусын кодта, бамбарын кодта. Мӕ Ленин йӕ сфӕнд кодта, цӕмӕй исты хуызы уыцы адӕмӕн сӕхицӕн йӕ бон ницуал у, фӕлӕ сӕ бинонтӕн баххуыс кӕна. Ӕмӕ баныхас кодтой Разденимӕ. Мӕ стӕй Разден куы рацыдис, уӕд йӕ фӕстӕ ардӕм ӕрцыди телеграммӕ ӕмӕ загътой, цӕмӕй сын зӕххытӕ байуарой Дзӕуджыхъӕуы цур. Мӕ афтӕмӕй равзӕрдис уӕртӕ уыцы дзӕбӕх хъӕу. Ног Ир кӕй хонынц. Афтӕ алы мӕ алы ӕфсӕнттӕ агургӕйӕ, не знӕгтӕ архайдтой ирон адӕмы скуынӕг кӕнынмӕ. Алы мӕ алы районтӕм барӕй Хуссар Ирыстоны фӕсивӕды пырх кодта. Орджоникидзе нӕ арӕзта гӕххӕтт, нӕ фыста нӕ, цӕмӕй республикӕ скӕной, область скӕной, автономон область. Нӕ кодта уыцы хъуыддаг, нӕ фыста йӕ къух. Ӕмӕ архайдтой, мӕ адӕмы сайдтой, нӕ мӕ хуымӕтӕг мӕгуыр адӕмы, нӕ мӕ сӕстын кодтой, мӕ дам, уартӕ уым зӕххытӕ дӕттӕм, зӕгъгӕ. Мӕ цыдысты адӕм ӕмӕ сӕ Гуырдзыстон алы къуымты ныппырх кодтой, цӕмӕй ӕнцондӕр батайой, стӕй мӕ фесӕфой. Иннахӕм Цӕгатмӕ дӕр сӕ рацӕуын кодтой, нӕ, ӕмӕ уыцы скакун тедтӕ афтӕмӕй равзӕрдысты. Уый дӕр сӕ фыд-зондӕй, Гуырдзыйы хицауады фыд-зондӕй. Уырдӕм ӕрвыст ӕрцыдысты адӕмтӕ. Мингӕйттӕй рацыдысты йеддӕр. Еныр уый уӕды заманы нӕ граждайнаг хӕстмӕ йӕ хӕдфӕстӕ. Фӕлӕ хъуыддаги мидӕг ис. Мӕн адӕмӕй уыдон иу дӕр нӕ ферох кодтой. Уыдон стӕй фӕзылдысты, чидӕриддӕр сӕ ныхмӕ лӕууыдис, йӕ уыдоныл. Ӕмӕ сӕ троцкисттӕ ӕмӕ цы нӕ гуыбыннизтӕ схуыдтой. Хуымӕтӕг кусӕг адӕм уыдон Троцкийӕн дӕр ницы зыдтой, мӕ иуӕн дӕр, мӕ иннӕмӕн дӕр. Фӕлӕ сӕ мардтой. Ӕмӕ сӕ адӕмы знӕгтӕ хуыдтой, ӕмӕ сӕ афтӕмӕй кӕй ахӕстоны бамбийын кодтой, уӕлӕ сыбыртетты, кӕй уым-иу агуыпп кодтой. Ӕмӕ нын цытӕ кодтой, уым нӕ канд Хуссары нӕ, ам дӕр нын афтӕтӕ кодтой. Цӕгат Ирыстоны дӕр ирон лӕгӕн цӕрӕн фадат нӕ уыдис йӕ бархийӕ. Ӕмӕ уымӕн мӕ ныхӕстӕн тынг дзӕбӕх ӕвдисӕн у иу гӕххӕтт. 15 ноябрь 45 азы Сталины раз Берия чи у, уый ӕрӕвӕрдта уыцы гӕххӕтт. Мӕ уыцы гӕххӕтты фыст ис, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ адӕмы знӕгтӕ чи сты, уыдоны цӕмӕй гуыпп кӕной, Сталины дӕр ма фӕрсой афтӕмӕй. Мӕ дзы уыцы номхыгъды ӕппӕты бынӕй куы райдайай, уӕд афтӕ цӕуынц нымӕц. 24 ӕмӕ 20 Ростовы областы знӕгтӕ, 38 Туркмени уыди, Киргизи уыдис, нал ӕй хъуыды кӕнын. 40 знаджы Сомихы. Мӕ афтӕ уӕлӕ мӕ номхыгъды цӕуыс, ӕмӕ ӕппӕты фыццаг номыр чи у, уый у Цӕгат Ирыстон. Мӕ Цӕгат Ирыстоны знӕгты ном нымӕц уыдис, уыцы списокмӕ гӕсгӕ нӕ, уыцы номхыгъдмӕ гӕсгӕ. 796. Уый ӕрмӕстдӕр иу хатт фехсынӕн. Мӕнӕ гыццыл адӕмӕн фыдмитӕ фӕкодтой нӕ бирӕ знӕгтӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн абон мӕ ныхас ӕууыл у сӕрмагонд. Нӕ истори хъуамӕ зонӕм. Нӕ алы хабӕрттӕм ӕркӕсӕм нӕ мӕнӕн хуыздӕр цы у царды фӕндӕгты, афтӕ ацӕуӕм. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕдӕн дӕр зонд рӕстмӕ бацамонӕм, куыд хъӕуы мӕ цы хъӕуы, уый. Нымӕцӕй бирӕ фӕкъаддӕр стӕм, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, нӕ хъару мӕ нӕ ныфс нӕ асаст. Нӕ ныл фӕтых нӕ цыфыддӕр знаг, мӕ цӕмӕ ноджы тыхджындӕр мӕ фидардӕр уӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы ӕмдыхӕй архайын, мӕ иумӕ ӕмсӕрӕй, ӕмразыйӕ рӕсугъд сомбон аразын.